Ibesnaga Mangalga mayum yore wahai amata haidana Ibesna fifi kamduna imung jangkre Mangal mamagi matungda inay Ma kaino mana tawrse kay dawrage Ibesna na ngan thongomdo mihatpine mihatpibu imau oibadi imadi ngamoy mihatpigi imunga ngaisen oiba ima pamde Ma thongom mihatpinadi wa makhata ga nungan iman hairi base thongomdo imau oiba sungam ngamoy Ibesna magi ka da jangkre somdana tharo Ibesna na fuk hogalaga chatkhibagi maram khangba ngamda leiri thongam bu themjili Ibema thabak athuba ama la amani adunani se khanjilu nei chasidi chalo nathau tawjaruro thongam magi ka da change mathanta kaidorabano khanjaduna leiringai mangalgi ko lai thongam tabra taye dangan no ima da saubra saude oh nakhoi imadi saugo male khangde kari maram kina Ibesna changaga mangal-dagi phone du muli thongam ima wa hage mangal na kaino mana tawrsiba hai nang tumilayo tabra thongam taye ima nang se imana ichada ijagum khali nungsi adubu umna magoiduna su nangdi wathok chawbini miyamgi miyengda mihatpini nangbu imau hoina lawsin bhai base ngasigi nokna chawba samasiki mamangda isana isabu tinsinjabo chap mane amuhana ngan ga wari sagi khangano ngan se nabung nei khalu atopa ehen ba khangano ngana call torok lasu payakano imagi se request ni imabu nangna nama mak nei khalabadi iman hari base soidana yagani khale mangalna kaino mana haiduba Ibesna call du kaaga phone du mangalgi phamungda langsili mangalna makha tarai kaino mana ngasi uliba mawse najagi su kitang phok khandaba ima wayam hanganu ngan ngang da bayaroi ma kai gi hana mana thongomda minungsi utpide masagi horofam khangjadaba lamja sara mihat bido masagi horofam khangjahange tawba ma makna asuk tukachaba thongse I hate you nan mangalgi mamaida khupak na thai imana sililangi babum na makse nangi fana bane mama na masagi fatara basingadro mihatpi mamau mihatpi gi mawa mihatpi gi mane mihatpi gi macha mihatpi hai basina imung sigi tunggi haujara kadaba ngashu khamjadaba makhoi da fau chaitheng phanga dori bane samasigi minok sangada basingdo nang kari gi khangde imana leiringai thongom na yumsigi mau oiba oithokta bane Ibesna thokre somdana thongam Ibesna gi wahaising ningsingladuna kaptuna leiri tharo changai bema lao chak cha thokna ba tawrasi thongam mamana changakpa ubada mapi daithoi ima cha thokpiro ai chaning ba poktre thongam kaigino ichana kaplidi ima da hayuse kidawrage chabo kapti ima tharo changsilaga thongomgi manakta famduna thongomgi makokta nanthabiraga hairei aise nangbu poklibane ichagi wakhal ima su loine khangine thongomna kappaduna ima ai hingningdre ima karino imagi bema nangna ngasi hairiba wahai singsibo ima mihat haiba mingtholse nachana tangjarure masina aibu miyamna ki tukachana hale imagi thongam kapkanuse ichana kari lanbagi mara leiba amagum kari gi thongna halibano achumbagi damak thengnagadabani ichagi damak ima leiribasidi nacha pangal thoktre ima koktakna hamliba awabagi polomse asum lumthare ei khangba wari ima karigino ichana sonthariba ichagi damak ima leiribasidi imagi mitmangda ichagi mitlugi pirang sinthariba karigino ima yengba ngamramgani khanbra ima
ꯊꯧꯉꯝ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯊꯔꯣꯅꯁꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯊꯧꯉꯝ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯍꯤꯞꯊꯔꯛꯏ ꯊꯔꯣꯅ ꯊꯧꯉꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯉꯝ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯛꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯧꯉꯝ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯉꯝꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯧꯉꯝꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯊꯔꯣꯗꯤ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯖꯅ ꯁꯨꯝꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯁꯨꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯦ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯁꯨꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯉꯩ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯊꯧꯉꯝ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯅꯨꯀꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯑꯣꯍꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯦꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯧꯉꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯊꯧꯉꯝꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯧꯉꯝꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯦ 이붕어 ngaiko 이마와 하이게 ꯊꯧꯉꯝꯁꯦ 이마나 ꯊꯧꯉꯝꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯧꯉꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯜꯂꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯊꯧꯉꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕꯗ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯜꯂꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨ 이자군바네 뭉시 낭기수 이만 하이베도 인코 파레 포타자로 타로 콜까가 폰두 타나마가 토크레 ꯊꯧꯉꯝꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯊꯔꯣꯒ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯂꯛꯅꯕꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯁꯨꯁꯃꯥ ꯊꯧꯉꯝꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯊꯧꯉꯝꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯁꯨꯁꯃꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯗꯥꯉꯥꯟꯒ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯒꯦ ꯁꯨꯁꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯊꯧꯉꯝ ꯀꯣꯜ ꯀꯛꯏ ꯊꯔꯣꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ 이베마 ꯊꯧꯉꯝ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯁꯣꯛꯂꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯧꯉꯝ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯐꯝꯃꯔꯣ ꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯁꯪꯒꯣꯝꯒ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯦ ꯊꯧꯉꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯦ ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗꯤ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥ ngasi chatsiko hoi chase mapandagi susmana thongam bu kauduna changai thongam tharona susma chango phamula ima sangom purake phamlamuko susma thongam gi manakta famthai tharo chakhom changaga sangom puthokduna thoglai tharona sangom du piraduna susma se sangom se payuse susma sangom du lauraduna ima thongom se kaidorage tharona kaishu tawdeda ada mapabungi yumda piroi loidri fawba leirusena hainarambane susma na ngakna ha aseng bairo thonga tharona phamlam khoko noyani wari sajaro ima thabo inkhanga loisilukige ꯆꯥꯛꯀꯁꯤꯗ ꯆꯥꯔꯁꯤꯀꯣ ꯁꯨꯁꯃꯥ ꯍꯥꯎꯗꯤ ꯍꯥꯎꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯒꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯊꯔꯣ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯁꯃꯥꯅ ꯊꯧꯉꯝ ꯗꯥꯉꯥꯗꯣ ꯁꯨꯁꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯧꯉꯝꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯛꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯀꯥꯗ ꯆꯠꯁꯦ ꯁꯨꯁꯃꯥꯒ ꯊꯧꯉꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯧꯉꯝꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯁꯨꯁꯃꯥꯅ ꯗꯥꯉꯥꯟꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ 이마는 낭부 타자나봐 하이나 지나봐 로이리 하이나 땀에 통암나 이마는 나랑 콜 바이크래
imana haido asengbaro aisu khangde adubu waduna asengba oiradi imana ingoda hana haifam di thoe ngarang da ngan ganu eni sauna bro kaino ai gyan tadre fazanam ta hayo ngarang da ngan ga ima ibes nagala ame kaidorabano khangde aikoi ima hek changak paga da ngan gi makhut pairaga singaga pukre adugi matungdi imasu ima ibes na gi mataudo gyan tade athuba thabak leiramni haiduna hai kona da ngan na call tawre wari saningai mama ibes na na paire kai hairake aibu mama oiba pamde da ngan bu ibung ne khalo matung manau amu hana pau phongnano wari sananu haire kai ge adudi Susma aigi khongsina khongdaruba mafam khudi nihat haiba mami asitai aina maram oiraga dangan hoi imong bus minok may salangan ningdre ay mangon na laptop na bahonaragi nangam gadra nangi wada mangala yarakani khanbra ngam na bahonaragi mana suya fam thokpane magi tungi ai fanabane thonga nangna lapthoke khana khongthang ama thangdokhibada mangal na khongthang ani nanaktam na thangjilakani nangna khalibodo oithoi ai kaido haibana Susma thongam ibes na na hairak bawari du amata sithadana Susma da tammi ai sida kaido haibano ai khangdre ima ibes na magna adugi waida ai di jingai thonga manung da kari gumba khara soidana leiramgani ai khangde adubu ai chatlani babung gi piklaba khangpok sangduda ima ga puna chikna leirage babung gi piroi loibaga ada mu hankrage mangal da di hayaroidra mangon da gi lapna bane aina chatori base madu oi thokani yagani khanbra yana ba hona bata bane matam manghanin de thonga nanga tawdoi do oiroi hotna dura yengage hana oiroi haiduna mai leiduna chen badi hauna de hare chalam dai sida hauba hautaba chakpuna chamina kise thongam nang mangal thongam na marak thachilai Susma nang magiwa aingonda amuk palano Susma mangal giwa hairakhidre Susma na lao ima chak thongi do yingsin birose Susma ga thongam ga puna chakhum da changai thongam na ima kai injang thong doino tharo na ayuk ngalibani na phangre hangam thonge singju amaga surage hauna chadre ko Susma matungda mu hauna charasi Susma na yai dai ma hangam so dum haubane chak loire tharo na chak thangdok tuna hairei lao lao hamu lao chak charasi Susma ga thongam ga changak tuna punna chak chari tharo na Susma how trabu injang sibo hawi ma hangam chaba phangdaba matam ga oibaga kaiga mahau yam lei imana thongbagi su oira male thida masini hek ngang thorak pasidi si hairaga punna noi chak to e tharo na hairei thongam chalo chalo nafina rol puga dabado hapjindana tawruro Susma noyani imane holik se loisilamage thongam na yani deima ekhoi loisilage tharo na phare phare adudi imasu chatpada punana ba kari kari no khara loisilukhige ko Susma ga thongam ga punna thabak singdu loisin minare loiraga thongam gi ka da changak tuna phirol chatpada punaba sing hapjinduna honari Susma na thongam aidi nang chalhaningde Susma umna maki ai fana bane aina chatawri base mapandagi kaurai thongam thongam na mapandagi yengaga pakhana hairei Susma dangane ha
mana ikhoy chatore si khangadi yaroi kamai tawne mangal laptakna thongam bu kauri thongam leitabro imung dagi tharo tholaktuna hairei ibungo kari leide ima thongam di thabak chathokre ne thabok mafam di yaurakri laktri haire ima ngasi di lam lapna chatkadaba lei hairami ima su thabak ama chathokadauri ibungo yauradra ima thongam bu losin biri kaigina thongam bu losin bigano ima thongam di mapanda thokte magi kada mangal gi wahai sing taraga kapjari tharo na makha tarai thabak chathom dai sidane taurise amuk thengtharani ibungo ima na ngarang su hai khrabaduni thongam se lohong na ba thorang loidebani ima icha ki punsida nungai bagi yani hulakpada mayol kanghange amuk khallanu ko yare lengo mangal na ima tharo na khon kalab hairei ibungo ima na phajana hairi kansida yoro ko nang mangal makha taramdana tumina chatkre tharo thongam gi kada changai bema loitribo nangbo thongam mamana changakpada mapi daithoi machagi matauda tharo na makha tarai thongam nang ima bu waro bro ichana kapado ima yingba ngamdine he nangi tungi khanbada ima yamna waye tharo su khamba ngamda mapi sintharai thongamna mamagi mapi daithokpiraga ima kapkanu se ima na pumnamak ni egidi ima na nachagi sinba kuding nachana harau yani tharo na phare thoklo ko ima makhada ngairamage tharo thokre susmana thongam nanga da fajana layuko nungdang tasu adum call tawrake thongam na tanja duda mangal gi call ai thongam call paikhate susmana kanano dangane payudana ai pairaroi as mina kainam khani payo me talle ai pairaroi ge payomta adu kai harake yengse thongam call paikhali hello kaigino call paitri de thongam kemta khumde mangal da makha tarai ta dro khumri do hello thongam taye khumri kaigino ai noi da lame imana nang thawak sa thokre hai kaigino nang na ingon da gilolise nungti ye ingon da text adum tharak pa nang na ngasi tharak tri kaigino ai thamage ngai ko thongam thamkhiba yaro dangan ai buna chalamagum khanbiyo ai ngamoi oiroi da wado hairak kano taning de dangan ima se ai gidi manglu rabalanne ifam da amu hanjilak bane makhata na mangba ai pamtre imagi aning bagi mayokta ai chatning de thamage amu hana call tawrano thongam call ka khrei mangal hanjin thongam da call tawsili thongam na mangal bu block pirai mangal sauning duna phone du laktana langi somdana thongam chatnabagi thorang loidaga susma ka punna thoklae thongam na ima chalase susma chatnaba tawrage nangsu yumda hallo tharo na noi thokla abra susma ima khoi chatlage ko susma na hoi ma aisu yaurage susma chatkre thongam ga tharo ga su chauthoi ki khangpok sangtamna gari thoduna chatkre